De fuotbalfroulju fan Hearrenfean stean sechsde yn de earedivyzje. Juster kaam de nûmer trije PSV op besite op Sportpark Skoatterwâld. In ferslach fan Freark Wijma. Foar Hearrenfean-spylster Lisanne van der Wal hat it treffen mei PSV in spesjaal tintsje. No ja, der sitte in pear bekenden by fan foarich jier, dus it is altyd leuk om dy wer tsjin te kommen hjir. Al is leuk in relatyf begrip, want it is eks-ploechgenoate Lucy Akkerman dy't al yn de fjirde minút de 0-1 binnen sjit. By PSV spilet ek Sisca Folkertsma fan Sleat. Folkertsma sit tegearre mei Lisanne van der Wal by Oranje ûnder 19 en se binne al jierren freondinnen. De oerstap nei Eindhoven moast wol efkes wenne. Ja, it is wol in ferskil. Sowieso de fasiliteiten binne oars. Ja, it team is oars in heger nivo, teminsten kwa trainingen. Dus it wie al in stap foarút. Ek al mis ik Heerenveen it thúsfront natuerlik wol. PSV is de bettere ploech yn dy earste helte. Nei 33 minuten ferdûbelt Nadia Kolen de skoare nei 0-2. Jeugdynternational Lisanne van der Wal fan De Jouwer wol takom seizoen graach ek in stap omheech sette. No ja, ik bin yn it fizier foar in oantal klups en ik bin no drok oan it sjen wat ik fan it jier wol. Ik wol natuerlik úteinlik ek in stap heger op meitsje, want myn droom is toch wol om aanst by in hegere klup te spyljen. Hearrenfean komt yn de twadde helte sterk werom. It wurdt 1-2 troch in doelpunt fan Elise Meijerink. En de Feansters geane fanatyk op jacht nei de lykmakker, mar dy falt net. En dus wint Siska fan har freondinne Lisanne mei 2-1. Gelokkich hawwe we wûn. Mar ja, ik fuotbalje liever mei har dan tsjin har. Sis en ik spylje natuerlik al hiel lang mei elkoar, dus we witte elkoar ek blyn te finen. En dan, as ik har ynspylje, wit ik dat ik him werom krij. En dat is gewoan moai. By Nederlân sels ek, dan fine we elkoar blindelings. Lokkich meie se ynkoarten wer yn itselde shirt spylje. Ja, klopt. Oer 2 wiken folgens my moatte we wer mei EK-kwalifikaasje en dan kinne we wer tegearre fuotbalje yn plaats fan tsjin elkoar.